بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Sebelum pengajian ada pengumuman, yaitu kepada Hajjah Masdiati asal Bati-Bati, anak pian bangaran Faizah mahadangi di muka parkiran TK. Hajjah Masdiati asal Bati-Bati, anak pian Faizah mahadangi pian di muka parkiran TK. Betakun lawan petugas telah di mana parkiran TK. Qalal musannif, maka apabila engkau handak tidur malam, habis sembahyang isya, beibadat sudah, mata mulai mengantuk, lalu handak guring. Kita kan biasa malam itu istirahat, siang begawi. Wa ja'alnan nahara ma'asya. Wa ja'alnal laila libasa. Siang itu becari. Nang dicari itu anugerah dari Allah, rahmat daripada Allah. Malam kita istirahat. 8 jam bekumpul dan beusaha dengan kehidupan dunia yang untuk akhirat. Itu sudah sepertiga waktu yang kita gunaakan untuk mendapatakan dunia yang untuk akhirat. Sepertiganya lagi sagan istirahat, guring. Sepertiganya lagi diisi dengan beibadat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, almarhum Tuan Guru Haji Kasyful Anwar Martapura itu sidin kada ketuju banar kalau orang becari dunia tu mulai pagi sampai malam. Isukan sudah hilang di rumah becari dunia. Malam jam 12 hanyar bulik. Hitung berapa jam tak? Ketepek-ketepek urusan dunia. Nah, iya nang lalu sembahyang kada tapi kawa digawi. Puasa gin dahanu perai, uyuh, sibuk. Ditambah lagi urusan agama kada tapi taherani. Oleh karena itu, agama sudah maatur guring sagan akhirat, becari dunia sagan akhirat, beibadat sagan akhirat. Jadi 24 jam waktu itu sagan akhirat, cuma bentuknya berbeda. 8 jam guring, sebelum guring beniat handak istirahat, bangun kena beibadat, guringnya ibadat. Becari dunia nang halal, sagan nang apa, beibadat jua nang halal. Jadi agama itu sudah membijaki kaya itu. Kalau guring kita kurang dari 8 jam, ya nang lalu penyakit datangan ta. Lebih-lebih nang tabanyak tu urusan misalnya keduniaan. Mata ni kada tapi kawa guring. Lalu darah naik. Tinggi darah. Ya nang stroke tu. Karena pikiran. Oleh karena itu agama menyuruh mencari dunia untuk akhirat. Kalau mencari dunia untuk dunia, itu menyakitakan ke hati. Tapi kalau mencari dunia untuk akhirat, insya Allah hati ini lapang. Jadi 8 jam seharian tu sadang ai sudah istirahat. Guru, apa gawian nang cucuk lawan ulun? Adakah ilmunya? Ngaran ulun ni dihitung-hitungakan pang supaya cucuk lawan gawian tadi. Lalu datang ai ke seseorang misalnya betakun, ujar sidin, ikam ni cucuknya di banyu. Kada cucuk di awan. Begawi apa jua di awan situ. Datang pulang ke seikung, ikam ni cucuknya di bawah tanah, jar sidin. Kada cucuk di banyu. Nah, agama sudah maatur bahwa gawian itu garis miring angka Romawi dan angka Arab halal. Itu dulu. Gawian tu asal halal. Satu. Kedua, ikam nang bagawi tu ahlinya menggawi. Ahlinya menggawi. Apa kebisaan ikam? Ikam bisanya betoko, buka toko. Ikam bisanya maojek, ojek. Ikam bisanya menyupir taksi, menyupir taksi. Ikam bisanya bejual diri, jangan, kada halal. Ya kah? Kada halal. Halal. Satu, bisa, kebisaan apa. Dua, gawian itu ikam hobi. Hobi gawian tu nah. Gawian tu hobi. Katuju. Nya bila katuju menuntung tu gawian tu. Munnya katuju, katuju menggawi tu nah, menuntung. Amun hati kada katuju bedahulu, bisa kada menuntung lawan gawian tu. Biar nang dijual tu serudung aja, tapi hati katuju, mau ai kena bepikir kayapa caranya supaya serudung ni bakambang, lalu datang aja tukang jahit mangambangi. Artinya bakambang di sini, bausaha nih, benaik, ujungan sebulan sejuta, kena naik pulang 2 juta, 3 juta, 4 juta. Hobi. Gawiannya tu hobi. Kemudian, sudah bisa menggawi, ada keahlian, hobi pulang, jangan ada di situ gawian dosa dan maksiat. Bisa menggawi, hobi, tapi di situ dosa, kekena gin dulu. Nang terakhir, ya kan? Ada hasil. Mun ikam tu lah menuguli nang kadada hasil, 10 tahun dah bagawi, tajual malah kataraan ayam, jangan dikakarasi. Kadada hasil. Isukan bagawi, sore bulik. Insya Allah tu burung nang kada beisi kebisaan gin bulik telehnya ni beisi ai. Asal begawi. Insya Allah, bah. Ada haja gawian tu sajan bapilih. Nabasi rumput urang lah. Rumput urang tu nang pina tinggi-tinggi di muka rumah tabasi. Bulik pukuli urang. Bapadah kada manabasi. Rumput urang rumput hias. Tidak ada hinanya mengerjakan apapun asal halal. Dan tidak ada mulianya pekerjaan kalau haram. Jadi nang penting gawian itu asal halal. Itu aja. Banyak sedikit, insya Allah beberkat. Banyak beberkat, sedikit beberkat. Amun handak barakat, halal dulu. Arti barakat, duit nang di tangan ni habis sagan kebaikan. Itu barakat ngarannya. Amun duit di tangan kita dapat hasil begawi, kita habisakan, hari ini dapat, hari ini habis, tapi sagan kebaikan, ngarannya duit itu beberkat. Bukan duit itu nyawa jar, unda mengikuti duit nyawa jar, kada kawa lawas. Panasan tangan unda ni saku jar, luyuh duit. Artinya hilang tarus, bukan itu. Maksudnya duit kada beberkat, duit itu kada digunakan sagan kebaikan. Nang ngaran duit kada beberkat tu lah, ikam becari, bepanas, behujan, sudah ai, ganaakan aja sampai bekulat. Tu kada beberkat duit. Kada kawa nulungi ikam. Ikam makan dulok, iwaknya kepala sapat, cacapannya banyu dingin. Duitnya banyak dalam lemari, nukar itik pang setumat, nukar ayam pang setumat. Mana duit tu manulungi ikam, malah duit tu maulah ikam bapanas, malah duit itu maulah ikam bahujan. Ha? Iya kah? Simpani aja. Bekulat duit, sampai wahini bisi duit 50.000 nang plastik bahari. Saking kada bagaraknya duit. Atau dapat jua duit tapi digunakan sagan nang haram, maka duit tu kada beberkat jua. Dapat ai duit sehari sejuta, tapi sagan nang luput. Datang ke diskotek mencari bebinian nang bayarannya tu ya sejuta tu kawa ja bulik beojek tuh. Ada ja angsulannya. Nah, duit nang dapat sejuta tadi ikam gunakan sagan kabibinian tadi, ha? Habis nih. Tu ngarannya duit tu kada beberkat. Amun mintu pang dapat duit hari ini 25.000, ikam masukakan ke celengan 20.000, sisa 5.000, mbah tu ikam bawa pulang kakawanan makanan 5.000-nya, habis sehari ini, tapi sagan kebaikan, tu duit ngarannya beberkat, ziyadatul khairil ilahi. Arti berkat itu bertambah-tambah kebaikan dari Allah. Duit itu kebaikan, datang pulang kebaikan, barakat duit. Bukan arti duit itu modelnya panasan, setumat mana mengikuti hilang jar, setumat mana habis jar. Jangan itu tafsir yang kadang-kadang orang awam tuh salah menafsirakan. Lah. Orang bahari asbaha ghaniyan amsa faqiran. Esokan dia punya duit, sore udah habis yang labihan itu dibagi-bagiakannya. Hingga dia kada mau guring kalau masih ada duit labihan di rumah inya. Kada mau guring. Bila ada duit labihan, kada mau guring, baginya pulang. Adalah guru jar duit labihan, han halabiu. Kada ada pang duit labihan tuh. Maksudnya duit nang kada tepakai, kada kewajiban nang labihan tadi pang sudah. Labihan dari bayar listrik, labihan dari bayar ledeng, labihan tadi pang cari. Nya ada aja sudah tulisan ngaran di situ, julung. Artinya fakir miskin tuh secara umum. Himung banar urang nang manarima, ya kalo? Urang tuh bila manarima himung, ikhlas banar urang manarima. Mun manarima aja sawat kada ikhlas jua lagi lah. Nah, itu ngaran duit beberkat. Asbaha ghaniyan wa amsa faqaran. Bukan artinya duit beberkat tu anu lawas di tangan, lawas di tangan tu engken pintar ai. Engken. Jangan lawan urang, lawan bini engken. Ya Allah. Bini makan kapala sapat, sidin makan kapala kambing. Jauhnya sapat lawan kambing. Bini, ya Allah, baju bebau hapak, kada tapikir-pikir, padahal duitnya ada nih, duitnya ada. Engken banar. Kita doakan ya, mudahan bubuhan nang engken-engken nih, apa doanya ya? Ya, mudahan betaubat lah. Handak didoakan mati busia kabul. Baik didoakan betaubat, mun magun-magun kabul jua. Kadada untungnya begaduh engken tu, kadada untungnya. Dak, kadada. Malah rugi. Jangan urang lain, sorang lapar, sorang uyuh gara-gara engken. Imbah tu mangalihi urang pulang engken tadi. Hah? Betaksi wahini berapa garang taksi kuning lah? 2000. Ah, 4000. Bojek misalnya 10.000. Bejalan si bungul. Bejalan, bejalan. Bejalan si bungul. Maka mulai Pal 1 situ ke Masjid Jami sini. Han. Ada nang sikung pulang bepikir nih, baojek 10.000, betaksi kuning 4000, bakelotok 5000, bakunyung sidin. Kan kada pintar kalau manusia kaya itu. Mengalihi kada? Nah, imbah itu pulang nang bejalan tadi, pelingau, pelingau. Kena setumat cengang ke belakang. Kena setumat cengang ke belakang. Ada urang bedua, dipaksa sidin singgah. Batiga kita bakandaraan nih sidin. Parak magrib sudah ari, nah, aku talambat kena. Han, kada mangalihi urang lah. Urang kendaraan Mio, halus bannya. Maka nang babuat ni lamak pada miong lagi. Mangalihi pulang lawan urang, jaka baojek satumat 10.000, bulik 10.000, 20.000, beberkat duit. Hah, beberkat. Selangkah aja tuh menuntut ilmu nih sama beibadat setahun. Nah, putarakan ai kendaraan ti kam. Kendaraan tuh nah putar mintu. Mulai rumah tuh putar sampai ke sini hitungannya. Nah, mun handak tajauh ke Martapura dulu. Contohnya ke sini pulang, datang ke sini bulikan urang. Masya Allah. Ya kah? Tuh duit beberkat. Jadi biar banyak, biar dikit, nang penting beberkat. Berkat itu asalnya dari nang halal. Apabila duit itu haram, mudahan jangan sampai masuk ke kantong kita. Mudahan jangan sampai masuk ke rumah kita. Sogok menyogok, tapal manapal, suap menyuap, haram. Jelas? Nah, ar-rasyi wal murtasyi finnar. Nang menyogok lawan nang disogok masuk neraka. Nang menyodok lawan nang disodok. Bila duit itu haram, dibari makani ke bini, dibari makani ke anak, anak lawan bini muhca. Ya, camuh. Camuh. Jadi cari duit tu nang halal-halal aja, biar banyak. Sudah haram, haram dikit dah pulang. Pokoknya nang manyogok, manyogok kah? Menyuap lah. Urang bahari suruk leh. Apa? Suruk ja. Susuruk tu sing serudup. Jadi nang apa aja bila sogok menyogok, semenyaan gajihnya tu haram. Jadi hantu misalnya, mendaftar nih jadi hantu, menyogok bedahulu, digaji oleh bos hantu bulanan nih, maka gajinya semenyaan haram. Nang ditanam bijinya mangga, buahnya mangga. Nang ditanam biginya mentimun, kada mungkin buahnya mangga. Kalau nang ditanam duitnya haram, maka semua hasilnya adalah haram. Sudahkah aku sampaiakan? Ikam nang jadi saksi seberataan. Lalu aku kena ditakuni Tuhan di negeri akhirat, kanapa jadi si Juhdi Lebong nitu ja Tuhan? Kada menyampaiakan. Sudah nah aku sampaiakan nah. Sugih, banyak duitnya, nolnya aja kada pagat. Emang nol kada pagat kan? Nol tuh bulat. Tapi haram. Kada beberkat. Duit tuh kada beberkat. Han, jadi cari duit tuh nang halal, biar banyak. Sehari misalnya dapat 3 M. Tiga kali mati mencariinya tuh. Betakun lawan guru, amalan supaya lakas sugih itu apa? Han. Supaya bejualan tu lakas sugih, betakun lawan guru. Ujar nang guru, sembahyang lima waktu. Salawat jangan sampai tatinggal. Modal 3 M ja sidin. Bujur ja kah? Enggak, bujur aja tuh. Lakas tuh sugih. Saut modal 3 M. Jadi amun ada tah urang bedatang, wayah ini kan mintu kalo apa gawiannya jar. Ya kalo urang bahari bila bedatang tu bisa jua kam basuh siku. Urang bahari, ada urang wahini, napa tadih gawiannya jar. Han. Pemburung. Oh, mana ngaran pemburung, mahancap menerima. Hari pertama, kedua, ketiga, sampai seminggu kada sing gawian, kada ada turun-turun begawe. Sakalinya pemburung artinya katuju menembak burung. Pemburung tadi pang. Kasian, gunung sudah runtuh. Kemana lagi membulikakan? Pemburung. Pegawiannya tukang bank, noh. Wah, mancap menerima gaji gonol. Sakalinya sehari dua tiga kada talihat begawi napa, baju seragam kada talihat. Cuma bila parak juhur ke masigit sidin. Tukang bank tadi pang. Barang siapa, barang siapa, siapa barang, ha? Mempermasalahkan gawian, kada peduli halal dan haram, orang itu udah imannya betipis. Tapi kalau orang mempermasalahkan gawian halalnya, berarti iman orang itu tebal. Ha? Pokoknya bila nang dipermasalahkan tu gawian halal, habis ai. Maaf, gawian misalnya mandulang. Mandulang napa? Mandulang intan. Wah, batang cibuk, linggang, itu kala. Linggang mencari anu nih, apa, galuh ka jurang. Ha? Nah. Dapat misalnya kaya hintalu itik. Bah, mun intan tu kaya hintalu itik. Tapi menggawinya tadi, mendulang tadi, sembahyang kada. Juhur, asar, magrib, isya, subuh. Mbah tu pulang main duit iya, minum minuman iya, baik cari gawian lain gin, baik mendulang cinta. Lawan siapa? Allah dan Rasul. Nyata dapat cinta Allah dan Rasul. Pada nang mendulang intan, gawian misalnya, kada sembahyang, jadi nang mendulang-mendulang sembahyang. Bila juhur bawa sembahyang, bila asar bawa sembahyang. Nah, dulang pulang, nah, gutak ja tarus. Kalau pina keluar kaya itik angsa. Inya mahalimun jua urangnya. Inya mun kada senang bukahnya. Han, bila pina mencurigakan hirang ja lutung ja urangnya. Ya lah. Intan tu asalnya kaya itu kalo, hirang, nya nang putih mencalang nang itu pang. Lutung hirang batunya nita, jangan tapi dibuang-buang dulu kalu pina. Nah. Jadi mudah-mudahan nih berataan nang hadir nih, mudahan dapat nang halal dan banyak. Mudahan dapat nang halal lagi banyak. Mudahan dapat nang halal lagi banyak. Karena mun kita Banjarmasin, gawian banyak nang haram, misalnya banyak nang kada bagusnya, tuan guru kena terlibat. Datang itu sembahyang hajat, membari duit lawan tuan guru, maka duit haram nah. Han, ya nang lalu tuan guru tu umpat heng. Ih, temakan. Walaupun kada berdosa, tuan gurunya sidin kada tahu, tapi racun bila dimakan tetap mati. Nang ngaran haram tu bila dimakan, apa akibatnya tu tetap dirasa. Bujur pang, kada berdosa, kada tahu pang. Urang bari duit, tukarakan ai ka baras, nah tu makan. Kanapa tuan guru ni heng? Hamuk. Tuan guru hamuk. Hampas pangkung, menyangit, kucing sepak sidin, ayam tendang sidin, hamuk. Ada ta, ada ta. Bisa tamakan ka nang haram, taminum ka nang haram. Kadada suah melihat tuan guru hamuk kaini. Han, amun gawian berataan ni nang halal, ya kalo, lo nyaman ai. Masuk nyumbang masigit halal. Nah, sudah tuntung begawi, dapat rejeki, bulik ke rumah, sedikit disyukuri, nang penting mudahan beberkat. Lah, sudah dipadahakan jua, selama ikam dapat duit tadi seberapa, seitu ja keinginan ikam, ikam sudah penyugihnya. Selama ikam dapat duit berapa, seitu aja keinginan ikam, ikam sudah penyugihnya. Selama ikam dapat duit berapa, keinginan ikam labih pada duit itu, ikam pemiskinnya. Sudah. Bisa hari itu dapat misalnya 3 M, tapi ikam handak 4 M, miskin masih. Hari itu ikam dapat 100 ribu, ikam mencukup-cukupakan kawa ja 50 ribu atau 25 ribu ikam keperluan hati dan keinginan hati ikam, sugih. Jadi kada perlu banyak dikitnya duit, nang ngaran sugih tu andaknya di kahandak, bisa-bisa membatasi pangaluaran. Labihannya sagan agama. Itu pun kepentingan kita jua di negeri akhirat kena. Kena ta. Ada nang maojek kesian dapat duit barasih 50 ribu, tapi inya bisa mencukup-cukupakan, sugih tu urang. Selama keinginan kada membudaki dirinya, sugih. Tapi selama keinginan labih pada duit nang ada, miskin. Biar motornya anu bisa terabang. Jelas. Nah, malam hari bekumpul ai lagi lawan kula, lawan bini, lawan anak. Mbah napa ada lagi? Ini anak kada tahu. Pokoknya mbahnya cicir, gawi, hamil, betianan, melahirakan, melahirakannya kada ada di higa bini. Gonol anak sampai waktu abahnya datang nih, ba, mak, mak jar. Ada urang, mak ai jar. Ada urang. Kenapa kada pinandu lawan kuitan sorang? Apa tia begawi aja. Alhamdulillah, mudahan Doakan ulun, ulun doakan pian jua, mudah-mudahan kita sabarataan mengikuti duit nang beberkat, mengikuti duit tu nang beberkat. Iyalah. Mudahan mengikuti duit tu nang beberkat. Amun mengikuti duit kada beberkat, hi, naujubillahi min julak. Bujuran tu, naujubillahi min julak. Mun mengikuti duit kada beberkat. Nah, mudah-mudahan ai selamatan berataan kita dunia dan akhirat. Mudahan kita berataan diampuni dosa zahir batin oleh Allah seumur hidup. Mudahan, mudahanlah. Itu sambungannya pulang, hanyar malam istirahat guring, ya Allah, guring malam, malam guring. Nah, mudahan ai. Malam ni lah guring, ni malam minggu lah. Ni kada, mbah ni pacul tapih, pacul kupiah, pacul baju putih. Ambil ai di bak anu tuh. Kendaraan, lepis, baju kaos, topi, kacamata hitam. Sepatu nang bemuncung anu mintu nah. Hah, siap. Masuk ke mana? Ke diskotek. Assalamualaikum. Satpam kawan jua pang. Waalaikumsalam. Kaif haluk? Khair, alhamdulillah. Kaif haluk? Ada itu balukan tiga butingnya. Masuk ke dalam rumah nang ngaran meneriping. Wah, wah, kada tahu di urang. Fanaul fana. Pang tegepak, cengang, astagfirullah, pian kah guru jar. Guru ada jua di situ. Baik di rumah santai nyata selamat. Ikam wahini bejalan bakatipi, bila kada bakatipi, ha? Tangkap urang. KTP dalam artian kartu tanda penduduk, bukan KTP dalam artian kada tapi pintar. Ada. Nah, itu tidur. Lalu bila handak guring, maka hamparkan tempat tidurmu itu. Diampar tempat tidur, dirapiakan ulas tilam, diandak bantal, diandak guguling. Amun baguguling, amun guring bapacul baju, bapacul salawar, basalimut guring, tapih di dada, kajarat mintu nah, jarat hidup pun jarat mati kena abut. Iya kalah. Nah, jangan guring tu batilanjang, jangan, artinya terbuka. Ya kojotan. Jangan mewarisi bangkrut ujar. Jadi mun batilanjang jua selimuti. Nah, beselimut guring. Aku selimut tu, tukupi mintu nah. Ya kalo guring, bujur-bujur guring. Selimut lah. Nah, mun handak basalawar guring basalawar, mun handak babaju babaju, mun kada kada selimuti, ya kalo. Nah, mun dua laki bini guring baselimut badudua, ya kalo. Nang bini baselimut, nang laki baselimut. Handak kada ngalih supaya jangan tapi tapisah badua selimut, tapih sabuting babuat badudua. Nyata kada tapisah. Ikam bilanya nang laki ka kanan, nang bini ka kanan jua tu. Nang bini ka kiri, nang laki ka kiri jua tu. Miringi. Miringi tu pang. Kada betaha. Tapih lalakian tu buati, ya Allah, satapih guring. Tahu tu rasa. Mbah ada nang lalakian kebiasaan kada mau guring kecuali menjapai gugunungan. Ada tah? Nah, itu ya sudah ai. Barang halal aja datang di mana kada boleh. Pokoknya nang laki bila ndak kada menjapai gugunungan kada kawa guring. Ada jua bebinian bilanya handak guring, kawa guring menjapai anu dulu. Penanjak nih. Nah, ada jua inya kada kawa halal aja. Jadi bila sudah menjapai penanjak teguring tak. Ada lakiannya bila menjapai gugunungan guring. Ya nang tulak ke Jakarta seronganan tak. Kada mau guring imbahnya anu maambil tutukup cangkir. Menjapai tutukup cacangkir mintu nah. Guring ai lagi. Ada majuhar. Ada majuhar nih. Ada ganti. Ai, itu kada kawa dianuakan ya Allah. Ada jua nang guring tu kawa bahadapan dua laki bini, ada jua. Ada jua nang kada kawa bahadapan, bila bahadapan kada kawa guring. Jadi masing-masing aja tah. Nang lihat keadaan kada kawa pang, harus ke ini, harus ke ini, kada kawa. Nang masing-masing aja. Ya kalo. Bila bahadapan guring, kada kawa guring sudah. Nang bini cangang, nang laki cangang, tatawaan. Mbah tatawaan, hinip. Mbah hinip, mandi wajib. Nah. Itu masing-masing aja. Kan. Ada jua nang babalakangan guring, burit lawan burit nih, tangan kacawai, kacawai. Ada jua, tangan nih kacawai, kacawai. Jadi masing-masing aja tah, masing-masing. Masing-masing aja. Sesuai dengan kesenangan masing-masing aja. Cuma guring itu bujur-bujur guring. Namun mengganggu. Nah, itu pang nasib. Ya Allah. Bini mangaruh misalnya, sudah ai. Bisa-bisa ai. Laki kah mangaruh, bisa-bisa ai. Betanding karuh. Nang bini, jar nang bini. Ada laki, rrrr, jar nang laki. Masing-masing ada kawa ai. Lagu, ada nang pop, ada nang anu, dangdut. Kaya apa guru supaya jangan mangaruh guring? Jangan guring. Nang bini bila guring misalnya, jar kaya itu. Dan lagi guring, brrr, brrr, pitikan pang guring nih, rrr. Sudah. Jadi bini, asa taganggu aku jar. Jadi laki, asa taganggu aku jar. Tapi baragapan nah. Pokoknya jangan penyinggungan, guring rancak dah ulun madahakan. Bila bini babalik ke balakang, jangan tersinggung. Ikam nini ja aku kada dihadapi. Ah, bisa jua jadi bini ulun minta paculakan kutang. Nah. Coba jangan sangka jahat bedahulu. Iya kah? Anu lah, coba pang pian uyuh dah begawi sesiangan. Begaya pang dua laki bini di ranjang tu begaya, besimban. Kaya kucing ja lagi lah. Mbah, besimban pang, ambil bilah lidi nah, kutil, kutil. Besimban. Coba ni kada. Berabah ai, nang laki rabah, nang laki bini berabah. Dah ai. Ui, ui. Dah, guringan. Isukan bangun. Oh, coba pang bapapanderan. Apa kan dipanderakan? Cuma jangan bariristaan itu aja. Jangan bariristaan, jangan bersedih-sedihan. Hari ini abahnya duit tapi ada. Jadi jangan abahnya, ya toh, tapi berkat hari ini nah. Tapi ada duit. Nah, pang kaya apa jar nang bini? Tu baras habis sih, iwak habis. Jadi jar nang bini, nang laki nih sudah ai. Kada kawa ai, ni kucup jarijiku ni jar. Kalau pina kanyang parut ikam. Mauk sudah nang laki ta. Bini ni gurunum-gurunum, baras habis jar, iwak habis, duit tapi ada jar. Kada kawa ai jar nang laki sudah membeca jua tadi. Kada ada rezekinya. Kada jar, kada sing makanan seharian tadi jar. Jar nang laki, ada nah. Kucupakan. Nah. Mauk dah nang laki. Kan dimapa lagi aku tuh, ini masigit pintar ai. Allah, Allah. Mudah-mudahan ya lah. Nah, jadi hanyar mun guring tu lah himung, nyaman jua guring. Ni kada, nang bini merangut, nang laki merangut, ya Allah. Jadi laki-laki. Sikung bebalik, sikung bebalik. Nyaman lah guring bebalik. Nyaman lah guring tu bebalik, nyaman lah. Babaju ja gin dahanu kapanasan, apalagi guring, guring babalik. Ya Allah, belek kongguan, belek baras. Aduh, babaju ja kapanasan, apalagi babalik. Ada yang nyamannya guring babalik. Balik baras, balik kangguan. Nah, bauyuh lapah seharian. Sayyidatina Khadijah kaitu kalo lawan Rasulullah, Rasulullah pang kaitu jua lawan Sayyidatina Khadijah. Nah, mudahan ini nang anum-anuman nang kawin nih, nang tuha-tuhaan jua. Kan rancak aja sudah ulun manguya jua nini kai. Coba pang pian basimban ni kai ai. Ini kada sikung guring di sofa, sikung guring di atas kalambu. Dimapa? Bokinang jar. Nini menginang. Bokinang jar nang kai. Nini rasa tersinggung, bau uban jar nang nini. Nyangit nah. Coba pang, munnya anu sudah kada kawa pang. Anu nang kaya lagi anum sama tia la haula wala quwata. Memang pang betumpang batis barang. Kalau hamil. Lucu jua. Iih, kasihan kai. Bah, kai manusia jua. Nini pang manusia jua. Tahu ulun balum suah merasakan tuha lah. 80 umur misalnya, 85. Nah, nang nini-nini tu 80 dijapai oleh kai misalnya, dibelai oleh kai, sayang ja kai. Kayapa gerang perasaan pian ni? Kayapa ni? Himung jua kalo ni? Sayang. Jadi ni seumur-umur kada suah bakiau sayang. Halo. Jadi guring tu dalam rahmatnya Allah, ini guring berarangutan. Nah, padahal engkau tidur menghadap kiblat, amun kawa, mun kada-kada ai. Mbah, nang laki handak minta ragapi oleh nang bini, nang bini handak minta ragapi oleh laki, kada kawa bahadapan kiblat, baik mahadapi laki dulu. Ya Allah. Ai mun kawa mahadap kiblat, ayo. Mun kada, kada ai. Kada badosa jua ta. Kayapa mahadap kiblatnya? Nang kanan ini nah, ni kanan nih di bawah, nang kiri di atas, dada dihadapakan ke kiblat. Padahal berbaring atas lambung yang kanan. Nah, nang kanan di bawah, nang kiri kaya mayit, mayit dalam kubur tuh. Jadi ke mana kiblat? Ya kalo? Jadi kanan di bawah, kiri di atas. Nah, amunnya laki lawan bini, nang bini kaitu nang bisa jua amun sama suka. Ini kada, hadang dulu jar nang laki. Itu kiblat, kiblat, di kiblat jua. Seperti mayit di dalam kubur, ya kalo, meletakkan mayit itu batis apa, kanan di bawah, kiri di atas, dada menghadap kiblat. Nah, jadi mudah-mudahan kita kawa mencari dunia untuk akhirat. Akhirat ibadat kita ada jua untuk akhirat jua, guring kita pun untuk akhirat jua. Dan apapun yang kita miliki daripada dunia, kecil ataupun besar, banyak ataupun sedikit, mudahan ada membawa berkah untuk akhirat. Dan mudah-mudahan berataan kaum muslimin dan muslimat, mudah-mudahan dapat duit yang halal lagi banyak. Mudah-mudahan dapat barang halal lagi banyak. Mudah-mudahan kita seberataan diberi rezeki yang halal lagi banyak. Mudah-mudahan kita berataan diberi berkah oleh Allah Subhanahu wa taala. Ala tilkan niyah, al-Fatihah.